Kolombe ka taute busno tini annorong ni Dipok Entertainment YouTube channel taute buksong ini han hai phajepi ko taute buksong belekeno nangkung man kong tu sini Tripura somisya no tui sasnai kobangma Delhi kendra rogo tabu election nungna ni thangi tongo o election ni ke kogrong no ang asuk no salia tam kaya jagao belekai wana laijak Aam Aadmi Party Kejriwal bai tabo Amit Shah aro election no tuyoi taklai ni aroni assembly election no tui belekai ni kok bang laijak a kok rong ang ulot jora rong man phiru no sapainai main somisya angkai sin Tripura belekai somisya angkori tongo norok saiman tongna ang tabo besirbakai Tripura sara Tripura ni bisingo je somisya angkori tongmani o somisya rong tui sanai sung kaisa dik simi sakakai bungya sung abono bujina nangai je tabo school hostel warden rok sini Tripura cheri rok thimani yani je video kaisa nugoi ang hatum jak belekhenu 80 jora student rok hospital klaijak abo tamni bagoi tamni bagoi obangma state ang gurikha obangma jaga no ang tongo Bangalore tong tongo even angbo kaisa hostel no chalgoi tongo a jagao tau point obo hai 10 bosor ngi thaka kono kaisa koktoma ongkhaida ko sini Tripura 10 bu hostel chalugoi tongo 10 bu kobangma no sabrum hoite bilunia hoite nina agortla khowai dharmanagar kobangma 10 ni bu hostel tong tongo sini Tripura sa hostel hungkai but bising basang ni sini Tripura sa hostel rok hungkai tamni bagoi belai khenu sisilala koktoma ongkhor tamni bagoi phajisai thuijak rok ongkhor tamni bagoi mai chalai khakai mai chaman log logeno bohok haimyangoi dera oi hospital lo klai abo tamni bagoi region abo belekeno song bujnan dorkar sini Tripura sa kai tamni bagoi aso neglenchi kai tong tamni bagoi aso kai sak thaira je warden ni tong janai aroni nagini khane tam abo hairono kaise step na haira parani chairman pradhan member hinjanai rok biang komai tong obo hairok tui nainan de naiya abo belai sumung kotorongui tongo lokoro komangma comments ote ano call ke busaka obo hairok belai kain important ko sini Tripura sa school hostel rok ngai tamni bagoi obo hai sisilala ungnan klai tamni bagoi master rok thangyaung tamni bagoi cha thani rogo haimyaung tamni bagoi bohok haimyaung hospital klai tamni bagoi phaisai thimani klai abo belai kaino sumung kotorongui asai phai tongka abun bagoi tini ango kokrong mattu buka taute buksong norok o kokrong seriously babe wasukdi tei je neta leaders nei tongnai dok norok babuno kisa yapri kara kairamdi tami sanai kubangma borok kok siljai toka o ITFT Tripura motha BJP milui kaisa hapang kajak o hapang phainu obo hairok khuna sibu nuk sibu obo bui kok sil chamani obo ani sak ব্যক্তিগত ni kogya kubangma borok obo hai tabuk sumung tisai tongu oboni bagoi tini ang ma sapai ka norong thani lama lamtri hamya tuika hamma nungya obo nini sabrum hundi yang mono moinama ayang bising uma jaga lal chora rokni tongo ayang ni borok bo phone khayoro te biang thangnai te drugs chalaimani jande munda tir obo hairok orchestra superstar obo ang protek din no sau obo tamni bagoi bari mani klaikha obo tamni bagoi kom khlaimaya abo sarkar ni no komjori ka hetongo sarkar ni no chaya obo nu taukte buksong belek ke sung tabuk belek ke wansana dorkar phaika o orchestra rok bai superstar rok bai developing ya abo bai lekapora kusuko kaya abo bai kichu manani kurui lekapura kuchukana hingkai porikha ni jora rogo yang orchestra tai gudung gudung muita ka yang cher bobai ke porinai bobai ke thangui porikha rinai exam ni din rogo sinorok bujilai liya superstar orchestra rok ni tongtholai tongkai haike chanai tei onje neglinchi hin tomani hostel rogo warden ni belekhen daitto kotor o warden rok je super tongnai tel super borok dorkar nangya aba hairono naiya amo songi klangat songnai rok asong tani tam rikha aborok kunu check khaiya songnai rok bo borni samung khaitai songtai songui klang thangu tam mosla de kobang khai rikha tam a jaga besan de kobang khai rikha besan rok lima bagai rengkha kobangma tongo aboni bagoi to sini borok belekhenu tola kulugo sunga ba hairono wansuk laiya nagini khane rokno thingmota duty khaiya jani duty no janja thingmota duty khaiya oboni bagoi nu tabuk Tripura wo obo hai goti ui tongo sudu o je tabuk kaisa angmani aba hai dok sayang whole Tripura sara Tripura o je hostel tongmani sini borok je tongmani area duty khaimani chung bai duty khaya nogo asok chakri ni beton chau master rok thangya serono phurungiya oboni bagoi nu chung kulugu tamni bagoi ma saba chung buk phati ui tini tamni bagoi ma sapai nong thani kokrok video no bisi log rina musingya taute buksong sini borok belekai chaya yapri belekai himka belekai tomung sitrawo himka
kaham mo himliya aboni bagani chung gulugo je masa mangni rok isa misa chanai rok bu je sapanung tong sito borok ni borok chini chung chini banji thangkai nungkha ni wanchugo dofa gulli maro inchau dofa gulli maro obo haike salanai tongo nin dofa si buji hangkai tam khainai nei agotla jaga pai nok tango sinia wanchakok sai tung tung tamu khainai agotla kai lebari ro khai kai wanji mang burung burung kai lebari ni undran khainai wanji ben busa juno kainai paika obo kumanani lamaya diba taukte buksong abo norokbo sak bu khaklabo romoi somai tangoi naidi obo kubide kubiya kumanai de kumaya sak kongchuk jama baingya o kongchuk man bondoma khainai kubangma borok kongchuk jalai tongo anga kokno sanan thangliya abo belaiken komma khainai mawan sungnai kurak khayai logi marinai joto no machu balainai sung au jaga se sin kumalayo chini chaya bol negosia kefano jotono bol lamo himui tongo taukte buksong tamni bagoi angma sapai bol lama jotono bol khai tongo o bol lama himma bagoi no sung tini o do samui tongo abono thik kainani bagoi hingai tam khaina na a khaina nangman no do di fat state na hadi tayani samani kok thai no bunarok share khadi je manchak jotto lokrono phunna khadi tay ang hai borok sugyano bunor chubadi help khadi jam manchak nang scanner rok rijak google pay number rok rijak je man tu chubadi norok norni bagoi bang chubanai taukte buksong sini ti prasan ni bagoi je manchak ang bu chuba fainai taukte buksong hai ke norok kaham tongni susto tongdi tini bagoi jot tonono aina hai khulom pika